Neli men ke Bina Englengpi. Nangli sopo amen ke? Neli sopo amen ke Chisong Terang. Chisong Terang. Nangli rong ke? Neli rong dak Phangcho rong. Phangcho rong di. Komantu pensi laso la Chisong Terang pu amonit lapuson hili arideng nangkelelo lapen ke lapuson kedunjui kopine alamthe nangliphan nangchethan do ma? Laso alam aputhak abang ke neli ahokpet si than apot, hili nangkele tangho, hili kelongdun tangho abang neli la phruk long ande. Lapen mentu akai pen ne rong rup adu itum ta chinilo, pu kangbra ta chinilo. Lapuson oso nangkeplangji oso kali. Alangli lapu rong kadokave kejui kedo kedam abang ke ajarlang nupil kami hu kami ne thudam pen ne doidam pen ko ne lason arjulong. Non first time lo. Kopi koson pen ne kedam kedun labang itum chinidetlo. Neli kotona karjulong abang ke ada police nanglepin. Ke kangbra abang pu rong lo phurilo tuve Chisong atum hem doma ave. Pulo ke neli kevangvepo kevangvepo koklo. Bai throksi ta nangleledetlo, bai nerkep ta nangledetlo, bai sirkep ta nangleledetlo. Anpar kevang pho abang ke police atum si vangrong. Police atum vangronglo. Mai, kopi ajar lo ma pu Chisong hem lo bodang ho. Oh, Chisong hem lo. Pi apotlo sar. Ne, ako chorjun thulo chinidet pen apotlo mati. Mane lapuji lasonji pu alam isi chinine. Lapen nang ko pen neli ke-ot, neli ke demand pu ta kadokave kangbra ta hakhi do pa, hakhi do rep. Oso lapuson oso kali. Lasi non lapuson keklemdet ke rong asor ta nang nanghupi pronglo neliphan. Kopi oso ajar lo ma. Lapuson oso kali. Alang kacharli kavedet oso ta kali. Lapen alangli party along pine puna ekdom kacharli katuk te pripreng oso. Le kopuson si lapuson nangkeplangdetlo ma pusi non ke rong asor aphan, rong asor ta neliphan nang nanghu pronglo. Tangte non abang ke nepon ilong lelang bang laso aphan ke. Laso oso abang ke ha itip akikat pen pini arni anta nelitum lapusi ri chetarli bomlo. Oh, arlo, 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 chingki longle lang ma? Chingki longle, khobor ta longle, phone ta konpe. Kithi lone, kejang lone, anke la hili kedo pu ahormu abang ke komatne pensi latum ling thaipo. Ta laso oso lor abang ke hili abang ke ave abang arnam Hemphu Jisu nanglangding apot. Si komatne lason hedi dolo latum angbong. Lasi latum aphan ke nep longlo pote alam abang ke. Hala banghini aphan to long tahai. Non labangso ahormu mate non laso alam non kephodet phophe. Oh. Pini asui nover lang mati. Asui chinghonpik. Vangpo, pini kecho ason chovanpo, pini ok chovan phan chovanpo, chopo, lapu-an ande. Amai ke lason atarik ta neli chitingnedetlo. Lason ongve abang ke. Alang an kangsam apor hem vang he. Sam apor hem vanglo. Nalo Chisong nangdamji pu damde pat. Pu si neliphan nangthak dikang he. Laso kedam pen thu ke. Neli agom chelongle. Tangte non vangthulo bede nangli pen nangli sopo aphan pilo chipu-ikpo ke? Neli sopo aphan ke netum aphan neli ha bihek thek pen neli first time lo neliphan lapuson anang patheraklo mati jo di. Mai angbong khei angbong ba nanglitum kethek ding mate neliphan anang patheraklo mati di. Neli neli sopo boy face amen neli ke laso oso aphan ke neli pu kangbra. Arideng jonaipo, bang chingvai ling chingvaipo neli abang ke hai hat alunde. Neliphan anang patheraklo mati. Non si nangli sopo laso news lang bede nangli sopo aphan pilo pu-ikpo non? Neli sopo aphan abang ke neli kipu abang ke nahok le do, nahok le dam sitame. Theklong atum an sitame. Kene nangpo pu jalo neli abang ke. Wang sarangpo. Pen hala boha kachap atum pusitame ajat atum sitame latum hedi jak chedet nangpo. Ling mane alang adong heli do duram e mati. Neli hem character ateng pute la kedure jo oso kali. Mane aso chinghonpik, lapen aning lapu jat ho. Lasi la kedure jo oso kali. Nahok le do sitame alangli hopta, hopta hini pen apar de pu thekthe la. Amen. Neli sopo aphan he. Oh, acho, acho, ba. Neli men ke Dalim Rongpipi. Lapen non nangli kepudunlo ke nangli hem asor. Neli hem asor. Amen kipi. Amen. Wilson Teron. Wilson Teron. Arong ke? Arong ke dak Phangcho rong. Phangcho rong. Nangli achor dopo nangli kechinidunji pu ne mentu pensi lapuson hili akam ba lason tangka poisa churung hai. La abang ke neli chinine, nelitum kachetong ta apor ding-o-e lang, 1.5 bosor ne si dolang sitame la-an apor ke alang kam si chongdat bom he. Kheti lahai pipine nani thika akam hajira lahai pensi neliphan nangpangreng bomlo. Sitame non apor lapuson nangkemandet ke neli sitame manghulo, ning ta ning duklo. Nelitum banghini vet hem ta. Sitame non ke alang sonji mandet ke neta chininedetlo. Hem ta inutvet dora mari ave. Hala dolang, hala dolang pu athai ta ave. Sitame alang Lapuson non kecheman ke. Ahem kepho-ik ahem atum pulo, hele ta do pulo. Sitame alang ko-an apor pen nelitum kachetong ta lahai hele pipini alam ta neli chinidunde. Non bang nangli pilo pu-ikpo ke, ante jongsi nangli hem asor, nangli chor ma nangli hem asor jongsi laso news lang pulote pilo pu-ikpo ke. Neli hem asor aphan ke non ke nep-etlo. Halaso ajo masi longlong. Sitame halaso apor ahut ta neli chinidunde, neli hem ajo. 10:30 ne, 40 ne malom aporlo. Hala ke ase atum vanglo mati. Ke neliphan nangthanthe, sita neli bang chininedetlo kopi apotlo ma pu. Jo pangthang ta neli mek masi jangdethe. Adap ta neli gaonbura hem damlo, halaso alam chiniji aphan pu, ma ke police atum bang nangle paprang nang ma. Neli alam chinine, ha aphi police atum nangdunnon pu ansi. Neli ta chinipinlo, alam bang ke dak thana nangleroksi. Alangphan lapuson chemanji, lahai klemji pu bang neli ta chininedetlo sita non neli ta chetongdunloklo. La, pini. Raikom Saiki atum pon-et pen aphi huladak nanglidunlo. Ante huladak kopine nang kelong he. Kopi pilo nang sitame neli arjulo, sir atum ta nangpulo nangli achorlo apotsi. Nangliphan nangchethanji mene apotsi arjutha pulo neli arjulo. Para ke nang nangning kehang pensi keklem ma, mate bang nangkarne ma pulo mati. Ma ne nening kehang kali, ajo apor ahut ne alang hem pen kebar ke phone chardam lang pu mati. Amatsi tovar along auto pen jangthu thaidet pen auto pen edamlo, ma la church hem along bang phli monit nangchondun ma, lapu nangthondun tha pusi kipu pu, ma nalo pu, ma nangthon ne nangthondunnoi pu, ma anke auto chethapon thotho ma latum aphan hele ton krai ta ho. Neliphan nangkachethan alam ke. Amat anke nasi kedampo pu ma nangdun ne nangdunnoi lam ningjeri pusi kipu ta ho latum aphan. Neliphan nangkachethan abang ke lasonlo. Anke nangdunde pulote ako lahai alam nangtum bang aphan than pulote nang hem asor aphan tame nangpathi pidam langji pusi kipu ta ho. La-an avelo neliphan nangchethan ke. Nangli hem asor ke lapen aphrang la ajo vangdet-o ba ajo vangvedet ba anerlo ba lason neli thomang de son. Ini ave. Ha nelitum chetonglo pu pen ta ajo hem vangvedet pu ta ave, anke nerlo sini sini kedam aret pu ta thekdun longle ti, koson men dong kachemande ne neli ta chininedetlo la-an abang ke. Tangte pini rong gaonbura atum chingvailo, laso aputhak ke nangli pilo chipu-ikji ke latum abang ke rong amekar dodun longlelo, mate arong dodun longlelo pusi pu. Lasonsi pulo he, sitame lasi neli ta, neli ning mathalo, alang non alang pine police atum arideng si dolo, office ta memo arni pen, pine apor nanglerok ahut pen alangphan kelangji apor nangle pusitame neli abang ke alang jongsi Arnam amen pen sitame alang seme en ra non pen ke lapuson klemklelo, lapuson nangpatherakrelo pu alang aseme en-e pote neli ke akhiar ta en undelo, lapen neli mata receive selo pusi neli kemathalo. Athe neli inutvet nangjinso se pensi alangson kachomathalo mati. Neke Chandra Sing Rongpi. Neli rong ke Langmili Phangcho arong. Neli sopo amen ke Prasanta Rongpi. Prasanta Rongpi. Thea oso chiklo jon thom aphrang ke a Guwahati company alongsi kechongdat de. Amat chu khai khai pu itip do. Halaso ke charvuji pu angri gram ma oso hem vangjui. Oso hem vangjui amat anke dak hem si dobom. Amat laso arni abang ke adap ke asopi ta accident. Asopi accident lo. Okay. Laso accident pen laso oso pen asarpi hai pu an pharmacy damlo. Dawai daru kadokave biji saline pidamsi ako hem vanglo. Hem vangdet chojun-et pen amat adi gangsa apor konat tong damne lapen ta khiar thekdetlo. Khiar thekdetlo. Lasi oso aphan aphrang phrang pen lason pu ta theklongle. Lapuson chemathadun hiri pu ta pi pu aphan lason abodnam vanve. Pen non alang sobar bang throk an thulo. Amat non dhuge koson ne kopulo ne. Lasi RDC OC first neli hem neli ta mo pe asor athak atum lo ha police atum OC atum vangpak he chechini. Adap vanglelo. Oso amen arjulo nang, nangsopo amen kepu kepu lapu. Lasi pulo pi apotlo sir, ko amen nangthan he. Si amen thanlo pu lapu. Ante rang amen ke pulo ne amen lapu lapu. Ante non ke nangli apiso aso mate nanglitum aphan phone nangchelo ma? Non damji pu pen. Lole. Lole. Phone lole. Kechiri ke chiri dut bomlo he. Joi joi pen ke he. Si longledetlo. Longle lang non penap penap dik koson abirta ta longleji ne. Seta do ko longle lang si neli ta mo pen la ya ni te ketha so la oso. La an lo je alang aso bang throk. An lo pulote Karbi atum saramthe ke pi chitim pu chitim lo. An pen abujok si alang bang kechuru kechoja alam karju apotsi labang ke alangphan ke ne an si osi long lapu dolo. Na ne ke ajak ta nangpu-endetlo. Chiri bom pen longlok longlok lo. Longledet seta nanglitum le longlok seta neli ke ta kejonai. Kopine keprekjak do ma labangso alam kepho phe aphrang, mane nangli sopo aphan thek Chandra Sing Rongpi aphan? Keprekjak ke, keprekjak ave. Keprekjak ave hem dopo. Nani nani. Ajo vangdet ro, ajo vangdet. Ave, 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 ave. Ave. Mane mana pen achingki tame ke, phone pen tame keprekdunjai. Lahai ba ke neli chiridunde, paita deling no ke chingki kedan ma. Oso deling no ke. Lahai ta chingki ke pe birin ta neli no mong ha he ma. Nang jana nangli sopo aphan pu ke jongsi dak laso news lam arjan nangtheklonglo pulote, news nangtheklonglo pulote. Theklonglo. Koson kehangpo? Nangli sopo aphan he. Ne sopo aphan ke kopu lang alang keme akam chiklemkle si kaheno akam klemlo apot. Alangphan ke bang ke bang pangsai ding lo kemeji aphan. Neli ke chethan bom pen jongsi un-edetlo pute, dusra tu ta pangsai nangkok. Pida non ako ke thang chomatha the record longledet apot neli ta aphrang ta ingsai ta thekdetlo. Pen thang ta klem thekdetlo. Ta non ke akhei no nangleroklo apot non ke neli methang ta chingsai nangkokpo. Ako bang hita pangsai nang si neli ke. Ani si law and order along ta osi along ta pudun ko.